Peb mab qus noj nqaij noj tes taw me na. No yog Hmoob Thoj. Happy New Year. Tsuav kom tu xwb mas. Cas cov no muab pov tseg lawm? No tsis tau ho. Rau qhov yog kuv tsis kom ntsev niam ntxeev xwb, cov tsis muab quav nyob hauv kuv tsis kom ntsev niam ntxeev xwb. Ho cov kuv muab hlob quav es kuv Happy New Year. Happy New Year noj nqaij rog. Noj nqaij rog. Npua qus qus no, yog npua qus qus os. It's a video, so you can say, yeah. Cov me tub na, cov no. What's Brian drinking? You still drinking that one? Happy New Year. Kuv tseem muab koj cov pom pom, muab pom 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 pom, tsis pom cas ntawd na. Kab niag ntug teb no mus kawg nkaus kuv lav na, kuv txiav kiag los rau phab xis no los rau nws lub hav ntawd. Nej zoo zoo nram qab, hav loj. They go in the backyard. Tseem tab tom ua qab qab na tus no. Niam hlob na. Koj mog, koj niag nkhaus es, cas tsis hnav koj. Hnub no peb ob tug nyuag kwv tij noj peb caug na, noj peb caug xyoo tshiab na. Peb tsawg tsawg peb tsev nyuag neeg nkaus xwb os, peb lam ua me me ua xyoo tshiab xwb os na. Lawv cov txiv neej nyob hauv tsev lawm na, qhov no yog peb lub rooj npas fes nyob nraum zoov os. Noj mov xyoo tshiab. Ces koj ho nyiam nas. Ob peb tug kwv tij xwb tab sis ua zaub mov ntau heev noj tsis tas li. Tas koj txhob los koj ncaug xwb yog. Noj peb caug xyoo tshiab na. Peb ob tug nyuag kwv tij li no xwb os. Tab sis ib xyoos no ces peb lam xyaum xyaum tuaj koom noj ib nyuag pluag ua ke kom sawv daws tau tuaj sib ntsib. Peb cov me tub me nyuam, lawv hu hais tias peb pab no ces yog hlob faiv qhab nab no na. Hais txiv, pab no yog thauj puab yib os, cov nyob tim Fab Kis, tus CV thauj puab yib. Pab ntag na tus no, tus ua YouTube los muab tsawm tsawm. Yog tshuav hlob Npliaj Kawm na, hlob Npliaj Kawm tuaj koom tsis tau. Ncaim zaum no ntshe yuav ncaim ntev, ncaim mus deb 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 rau ib sab ntuj. Ua siab ntev tos kom txog